Loh, dia ikut baterai habis. Tray. Ikaw ang dalam tray dalam tamu. Saudara.
Bisa rumpi radi kudoyo katanya yodi kok nyampang kepisahnya rumpi radi kudoyo di katanya suamiku macamnya nang tatamu kain semara ada tepi pantai salai rampia aneka suara pandang indah atau jernokan aku kosara ikan gua pakai matu memandang tulang luluh lagi gilina mengatukan padi sipului dia kandungnya panjang tangkai letak dia tenyo jumudu oleh muapu banana dia pakai oh indah bawang ada kami dutun baginang jo payo gua kelok sambilan nantaronyo barabana daiman kata gua dek memandang karusak ani patu pandai mayuwe
sari opadi dia wang kamasayu obiala berang laki hati nak itu tatap jalan yuh. Ai badendang ganti baganti ai bagurau semalamiko lagale denai dandak balaki manga batu dua balaki Bukit tengi mulia laki lurah dalam kalau kok tantu dah luar dia nak malaki mungkin laki tu pada dia. ai kekandak lai kabur lihat bagurau awak semalam ko ai kok terserah ada tolonglah pilih badan tamuang dek nan punyu Tinggi telatahnya pasiepan tampe mengamu sisiekah yo sulit bakasi orang lalu oh putih aku kadiule dalam bapadi besuk konyo mandi di lubuk bunga tanjung tapi anak-anak orang kafe dalam bajanji di besuk konyo hati memaki tanah orang muka sweet sampai pulang bekato di mana tidak datang di parahunan tidak sadang bagesong kok kabainda urang la tahu kabayo rumi baratong Rami lepasannya sungai Tunu Orami dia nak kotor ladang kok dampang dapet ganti orang baik orang tua purkawalatong